Evdokiya Çibanova üçüncü soyda terzi. Malisi terzilik edärmiş, lelüsu, şindi dä o terzilik zanaatını götürer. Ama Evdokiya taa dizayner dä. Rubalara eskizleri kendisi çizer. Onun yaradıcılık bakışı tekrarlanmaz modelleri dünneyä getirer. Bölä gömlek biyaz. O gider baza, angısı herbir rubaylan uyuşêr. Yakası klasiçeskiy formada, enneri. Ona hiçbir şey eklenmeer. Altında korset yapımlı, o dikili maşinkada. Ama üstünkü bu materiyayı bän onu ilgiledim. Ellän formayı yaptım, ani dursun, sırtına giydiynän, o burada durêr nicä bir kalp. Onu bän giydim te bölä bir eteklän. Angı zanaatı yaşamakta seçmää Evdokiya çok düşünmemiş. Küçüklüündän bilärmiş, ani terzi olacek. Hiç düşünmedim, çok düşünmedim, kim isteerim olmaa. Sıra bän çeketmedän bilärdim, ani bän isteerim olmaa dizayner, terzi, ruba tasarlamaa. Dizaynerlik işindä Evdokiya erindä durmamayınca enilikleri geliştirer, yaradıcılık dadını kullanêr. Rubayı insanın üstündä gördükçä, süreti vizual uurunda diiştirer ya da tamannêêr. Bän görerim bu kıyafeti dä bän bilerim, bu rubayı bän görerim, naşı ona etmeer, naşı ona eklemää, ani olsun taa gözäl, taa uyumlu. Kişiyä bekim yaklaşacam da bir gözäl bir laf söleyecäm, ani sizin rubanız sizä çok uymuş, siz çok gözälsiniz. İlk rubayı, fistanı, Evdokiya 16 yaşında dikmiş. Malim bana çok yardım etmişti. Bän açan aldım o fistanı korkuylan, çok korkardım, ani bän onu bozacam. Orada vardı tam bir fistannık materiya vardı. Yoktu nasıl onu bozmaa. Bozduynan da sän ölä bir materiya bulamayacaydın. Bän aldım bir prostina. Dedim, ani onda ilk bän kesecäm, yapacam kalıbı. Onda deneyecäm, olarsaydı, sora çekecäm materiyada yapmaa onu. Bobam geldi, dedi, нет, hayır, yapmayacan onda, yapacan srazu materiyada. Neçin zerä sän şindi sınaştırırsaydın elini yapmaa iki iştän, o zaman sana olacek taa zor. Bän o zaman yaptım, oturdu, çok gözäl bir fistan oldu. Terzilik zanaatı bizim kahramanımıza deyni yaşamanın sevgili hem temel işi. Bana dizaynerlik, terzilik verer eni emoţiya gitmää ileri. Brakmamaa, ne bän yapêrım, onu beenerim. Yaptıynan da eni rubayı, açan görerim, ani kendimdä dä gözäl durêr. Kızkardaşıma da diktiyseydim, onun gözlerindä dä görerim o işi, ani o pek beendi. İsteerim yapmaa taa çok. Evdokiya Çibanova kendi kollekţiyasını isteer kurmaa hem çalışmak odasını açmaa. Svetlana Dimitroglu, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.